Toju', Cak. Iyâ, Lè'. Kamma Paman mè' ta' katèla', Lè'? Bapa' la kalowar dâri ghellâ', bâdâ apa, Cak? Engko' kanna' bâdâ parlona. Parlo apa, Cak? Yâ, antarana engko' bi' Hèdâ. Engko' mènta sapora ka Hèdâ. Terutama tang rèng towa. Iyâ, sabhâligghâ, Cak. Engko' aslina kèng nèser ka tang rèng towa. Tako' èkoca' na' poto sè ta' toro' oca'. Hèdâ dâ' remma? Yâ, saporana, Cak. Engko' lo' endâ' polana sataretanan. Iyâ, ta' apa-apa. Ajâgâ ka Hèdâ. Iyâ, lakar jiyâ sè èkakarep engko'. Saporana, Cak, sè mangecewa Hèdâ. Yâ, Lè', engko' ta' kecewa. Justru tang atè lega satèya nemmo jawaban enga' jiyâ. Jâ' engko' bi' Hèdâ la tadâ' pa-apa. Dâlem artèyan abhâkalla burung.